Reka tubashimire kandi tubahe ikaze inshuti bakundwa ba Rwanda Media mwese dukomeje kubona amakuru n'ibiganiro bikomeje gutambuka hano kuri Rwanda Media. Mbasuza cyane bakunzi ba Nyamukandagira, mbasuza cyane bakunzi ba Club Giant, mbasuza cyane bakunzi ba Aprfc mwese muherereye mu mpande zitandukanye zigize igihugu cyacu. Rero mbasuza mwese mu majyaruguru, amajyepfo, ibirasirazuba, uburengera bwacyo, umujyi wa Kigali, namwe muri hanze y'igihugu. Nizera yuko akanyamuneza ariko se murabyumva neza uburyo turimo gukora ikiganiro tumeze by'umwihariko nka Rwanda Media. Kuko tuzanywe hano no kuvuga inkuru nziza nyuma y'igihe gishize tuvuga inkuru zidashimishije cyane, ariko ubu tuje hano mu kiganiro tumeze nk'aho turi kuvuga inkuru nziza by'umwihariko dushumangira inkuru nziza muri Aprfc muri Nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu ikaba yisubije icyubahiro cyayo bidasubirwaho, ikaba yisubije umwanya wayo. Ubu ngubu nibwo mwakumva uburemere bw'ibyo uwo bita Nibizi Ramazani yari arimo avuga kapiteni Muhire Keve wa Rayon Sport, ibyo arimo kugenda atangaza abwira abareyo ndetse agena n'ubutumwa kunzi ba Aprfc. Umwanya wa mbere ikipe Aprfc iwishubije uyu musore Nibizi Ramadani abigizemo uruhari ndetse ari mu kibuga muri rusange. Rero tugiye kuba tugaruka ku nkuru nziza muri equipe Aprfc rwose. Ndabizi neza yuko dukurikiye ukaba uri umukunzi w'ikipe Aprfc nawe urishimye cyane. Ntekereza yuko ari mu bantu bameze neza cyane, ariko turaza kuba tureba icyafashe ikipe Aprfc kuba ubu ngubu magingo aya iri ku mwanya wa mbere n'amanota 48 irusha ikipe Rayon Sport inota rimwe. Tugiye kujya mu kimwe cy'icyunamo dufite rwose akanyamuneza turi benshi, ndetse abakunzi ba Aprfc bafite akanyamuneza ari benshi cyane, kubera ko ikipe ya Aprfc igiye kumara iminsi nayo iyoboye urutonde rwa shampiyona ya kipe. Noneho bimeze bite hariya i Rubavu? N'ibiki bibereye yo abanyarwandakazi, n'ibiki bibereye hariya mu karere ka Rubavu? Ngiye kuba mbiguhereza gatanu ku kandi nkubwira ngo i Rubavu ho habereye ibiki abanyarwandakazi bakunze ba Aprfc hariya i Rubavu, k'abantu barimo kurira, k'abantu barimo kubogoza, habaye iki? Mwandike muri comment mutubwire i Rubavu habaye iki, k'abantu barimo kurira, barimo kubogoza, byagenze bite? Mutubwire mumanuke muri comment, tugiye kuba tubigarukaho cyane. Ndetse niba mwishimiriye iyi ntsinzi nk'abakunze ba Aprfc mumanuke muri comment, mumanure imitima ndetse mumanure n'imiriro, mugaragaze yuko muri tayari kugumana umwanya wa mbere, kubera ko kipe Aprfc nimba ifashe umwanya wa mbere biragoye kugira ngo ube wayikura kuri uyu mwanya, kubera yuko byagaragaye kenshi, kubera ko itajya ipfa kurekura abantu benshi ubona yuko bishimye kandi bishimiye intsinzi. Ese niki cyafashe ikipe Aprfc kuri ku mwanya wa mbere? Nicyo tugiye kwa tugarukaho mbere ko dukomeza. Reka mbabwire yuko ikipe ya Aprfc rwose ubu ngubu nakomeje kugego do kuvuga ikipe ya Aprfc yuko iri ku mwanya wa mbere. Reka nkubwire ko rwose wakanda subscribe nimba aribwo bwa mbere tubanye hano kuri Rwanda Media, na basi dusanzwe tubana, ariko katarakanda kuri buto ya subscribe n'umwami mwiza ko wakanda kuri buto ya subscribe, noneho ugakanda kunzogera. Numara ukanda kunzogera bikoze neza cyane, kuko uzajya ubona icyo bita notification cyangwa se amenyesha bakumenyesha ko tayari hano kuri Rwanda Media amakuru n'ibiganiro bikomeje kugenda bitambuka. Updates zigiye zitandukanye ziri muri Nyamukandagira ukwiye kuba wakurikira gatanu ku kandi. Ubwo reka tukubwire ko nanone ugomba kuba wakanda like ugakunda iki kiganiro, no kamanuka muri comment, niho tugomba kuganirira cyane, katubwira uburyo mwakiriye kuba ikipe Aprfc bakunze ba Nyamukandagira. Amezi 5 yarashize ikipe iri ku mwanya wa mbere mudakoraho. Ese mwakiriye mute kuba ubu ngubu turimo kuvugana, turi gukora iki kiganiro? Nawe ubu ngubu urimo kureba iki kiganiro wakiriye ute kuba ikipe Aprfc ubu iri ku mwanya wa mbere rwose, yemye imeze neza, ikaba ivuye mu Bugesera n'ibyishimo? Abakunzi b'ikipe Aprfc bari mu Bugesera rwose bose batashe bishimye, ubona yuko ibintu bimeze neza cyane. Niba rero tubana n'ibi birori ushaka gukomeza kwenjinga n'ibirori neza, twandikire kuri iyo nimero ya WhatsApp maze tugushire muri groupe y'abakunzi n'abafana b'ikipe Aprfc bakurikirana ibiganiro bya Rwanda Media muri rusange. Twandikire kuri iyo nimero iri muri description ya 0788734346 maze tubane mu buryo bugiye butandukanye. Muri tayari twitereke tumanura imiriro, muri tayari ubu twaje noneho imiriro zigiye kuvuga. Imiriro ubuhuha zirimo kuvuza ubuhuha. Abantu bose bakunda Aprfc nizere yuko mumeze neza.
ubu ngubu mutangiye kuryoherwa na Ouattara Mamadusi na Ouattara muri kubaryoherwa cyane muri ino minsi gose. Mpamya ntashidikanya yuko Ouattara uno munsi atumye abakunzi ba Aprfc Football Club bose baba bameze neza bishimye. Ndakubwiza ukuri yuko equipe Aprfc Football Club uyu munsi Derkonovic yakoze impinduka kubera ko mu kibuga muzamuye yashizemo wita Ishimwe Pierre nk'ibisanzwe umaze kumenyerwa muri ino minsi yuko ari uri muzamu uri kujya mu izamu kubera ko ari no gukora save z'agatangaza muri iyi minsi. Ishimwe Pierre ari mu izamu. Reka twitereke muhumure twitereke byose ntacyo ndasiga inyuma uyu munsi gose muhumure amakuru yabahereza gatanu ku kandi arabemo kuvuga ati ese Reyo yazize iki kweri yazize iki turaje tuyibahereze gatanu ku kandi mukanya. Gusa Ishimwe Pierre Mario bakunze kwita Tiger yari ari mu izamu kabiri hariho bita Byiringiro Jean Gilbert Kagege umukino washize kuri vision ntago yari ari ku uyu munsi yagarutse ameze neza. Ku ruhande rw'umuso hariho bita niyo mugabo Claude kapiteni w'equipe yari ameze neza. Mu mutima wa defense remo bita Nige na Clement ndetse no bita Nshimimana Yunuso barimo cyane bameze neza. Ewana partnership yabi imeze neza Suwane ibye nimubimbaze nimumbwire ngo Suwane ngo bimeze bite murabisi twabiganiye igihe kirekire ariko nta gihe dufite cyo kwivugaho cyane mu gihe Derkonovic akiri muri equipe Aprfc Football Club. Ubwo rero mbibutsa yuko yasteretsemo uwo bita Seydou Sif Dauda ndetse n'uwo bita gose uwo bita Nshimiyima Ismail Pichu yarahabaye cyane ndetse n'uwo bita Nibizi Ramazani washimisha abantu benshi kwa yageze mu kibuga. Ubwo rero bigaragara ko Rumoneka uyu munsi ngo yarafite ikibazo gikomeye cyane kubera ko atagaragaye ku mukino w'uyu munsi kuri Feuille du match muri rusange. Ubwo rero reka mbabwire yuko nta muwinga yakinishije yanakoresheje bwa buryo naje kubibagaruka ndi kubabwira ati bigaragare kubera yuko equipe Aprfc Football Club muri no minsi gushaka ibitego byinshi iri gushaka ibitego cyane bati kibe kimwe ariko ntihaburi igitego irimo kwatakisha abataka babiri wo bita Ouattara ndetse na Mamadusi bari habaye cyane ndetse uruhande rw'uyu munsi hariho bita Mugisha Gilbert bakunze kwita Barafinda niwe wari uhabaye cyane niwe wari kwataka aciye ku ruhande rw'ibumoso. Ubwo rero umukino watangiye gose urakinwa ubona ko abakunzi ikipe Aprfc Football Club banyotewe n'intsinzi banyotewe n'igitego n'abakinyi kwa ruko ariko Ouattara aza kubikora neza ku munota wa 10 aza kuba abikora neza aza kuba atsinda igitego cyiza cy'umutwe aza kuba giterekamo incundura ziramukundira ziramwenyura gose Aprfc Football Club yanditse igitego gucyo cya mbere cyanahisheje amanota 3 kuri uyu munsi. Inkuru yindi yabonetse kuri uno mukino abakunzi ba Aprfc Football Club nabonye banabyishimiye cyane nuwo bita gose Rampti yagaragaye mu kibuga kandi ubona yuko yarimo gukina neza ubona yuko ibintu bimeze neza cyane ubona yuko umutoza ari ashobora kuba yaravuye kwizima kumva yuko yakinisha uno mukinyi ubona yuko abafana b'ikipe Aprfc Football Club bishimiye ubita Richmond ni Rampti kugera mu kibuga kwe gose ubona yuko bibabyishimiye cyane. Ubwo rero umutoza nakomereze aho akomeza amushiremo imikino isigaye nawe amushiremo agerageza amahirwe sinzi ikiwanuka ngo afite icyo kibazo ariko tugiye kuba dutara amakuru tugiye kuba ducengera turebe ngo kiwanuka ibye byifashe bite katari kugaragara mu kibuga muri no minsi no kuri Feuille du match ntago ari kugaragara hakimu kiwanuka ibye byifashe bite tugiye kuba aya makuru tugiye kuba tuyashaka tuyacukumbura twagize ku mukino w'ubushize byari bisanzwe ariko tugiye kuba dushaka amakuru kuri kiwanuka impamvu atari kugaragara mu kibuga muri iyi minsi dore yuko kiwanuka nawe ari umukinyi mwiza equipe Aprfc Football Club yaguze. Rero Ouattara akomeje kugenda yigarura imitima ndetse y'abakunzi equipe Aprfc Football Club kubera ko uyu munsi Ouattara niwe uhesheje amanota 3 equipe ya Aprfc Football Club. Mbese muri tayari tujye i Rubavu tubabwire ngo byari byifashe bite i Rubavu byagenze bite ira kipe iziziki mbere yuko rero byose tubibabwira muri rusange tubibagezaho neza cyane. Reka tubabwire ko gose mbere ko tuza ku rutonde uburyo gwifashe magingo ayangaya ndetse abakunzi y'ikipe Aprfc Football Club byishimo byo birasendereye bameze neza barishimye gatanu ku kandi ikipe ya Rayon Sport nayo yari mu karere ka Rubavu impamvu tubikomoje yuko uyu mukino ufite igisobanuro cyinshi kubera yuko ni utumye ikipe Aprfc Football Club iri mu bitumye ikipe Aprfc Football Club ifata umwanya wa mbere kubera ko Marine yari yakaniye ku rwego rwo hejuru bantu banjye
mujye kuri ama highlight. Marine yakaniye ku rwego rwo hejuru. Marine ku buryo yaje kuba itsinda igitego cya mbere, igitsinda ikipe Rayon Sport ijya kuri pressure. Rayon Sport bagiye mu gice cya mbere yishuye. Marine ubona yuko ari nari hejuru cyane, ariko Rayon Sport yayishuye. Nyuma yuko Rayon Sport yayishuye, Marine, ikipe ya Marine Football Club gose ubona yuko nayo yari tayari cyane, bagaruka mu gice cya kabiri itereka mu igitego cya kabiri. Ubona ko Marine abasirikare baje kuyifana, ubona ko igitego kuri Marine cyakiri kwinjira stade ya Bugesera igatigita, ukabona yuko abaye impinduka. Abafana b'ikipe ya Football Club bari guhita babona amakuru yuko Marine imaze kugiterekamo. Ubwo rero yari inkuru iri kuba ije ari nziza, ariko inkuru nziza ihebuje nubwo Marine birangiye idatsinze, birangiye ari ibitego biri kuri bibiri, ariko akazi kakozwe Marine nta kibazo rwose. Felicitation kuri Marine, kubera ko inota ari mwe kuri Rayon Sport ntago ari akabwa, ntago ari inota rike habe na gato, kubera ko ubu ngubu Marine gose ikaba yagaritse ikipe Rayon Sport ikagiye kuva hariya i Rubavu iri kwimyiza imoso, kwa yuko n'abayobozi bose ikipe Rayon Sport bamanutse hariya i Rubavu. Ariko nkubwira ko ubu ngubu gose Marine yaba yagaritse ikipe Rayon Sport ibitego bibiri kuri bibiri, match irangira utyo. Ubona yuko Rayon Sport nititonda ahubwo iragwa ahantu hakomeye cyane. Ubukumbu ikipe ya Football Club ko yageze ku mwanya wa mbere, yageze ku bijyo byayo, yageze ku isahane yayo, kuyivana ku mwanya wa mbere byakugora gose, byasaba ibindi, kubera ko ibi bintu ikipe ya Football Club irabimenyeye kuba itari ku mwanya wa mbere. Nicyo kiba ari ikibazo, no kuba iri ku mwanya wa mbere nta kibazo kirimo. Reka rero tunyure ku rutonde mbabwire uburyo kuntu byifashe, mbabwire uburyo gose iyi journée isize bimeze. Gusa mbibutsa yuko ku munsi w'ejo ikipe ya Kiyovu Sport match ari yejo n'Umuriro. Kiyovu Sport izaba yakiriwe n'ikipe ya Etincelle, ikipe iri ku mwanya wa 15 n'amanota 21. izaba ku munsi w'ejo izaba iri ku mwanya izaba iri gucekirana n'ikipe ya Etincelle ku mwanya wa 9 n'amanota 28. Urumva rero ni ibintu bikomeye cyane. Kiyovu iramutse itsinze mukino w'ejo nta kibazo, yaguma ku mwanya wa 15, ariko inganya amanota n'ikipe ya Marine, inayanganya n'ikipe ya Bugesera Football Club. Murabyumva neza bakunzi ba Nyamukandagira, bakunzi ba Nyamukandagira, bakunzi ba Kiyovu, murabyumva neza. Abantu benshi numva bavuga ati ntago bifuza ko Kiyovu Sport yamanuka, ariko ni gutyo bimeze. Ku munsi w'ejo Kiyovu rero iramutse itsinze yaba ari amanota meza y'ingenzi, yaba ari ubona yuko yaba ari motivation ikomeye cyane kuri bavuga ati turi kuri yo bwabaga bwose kugira ngo Kiyovu turebe ko itamanuka muri rusange. Ubwo rero nibabikorere barebe ku munsi w'ejo yuko bakwitwara neza batsinda ikipe ya Etincelle, nubwo bitazaba byoroshe habe na gato. Reka mbabwire rero yuko ubu ngubu turimo kuvugana rwose, ibi ngibi ndi kuvuga ni inkuru mpamo, ntago ari ukwibesha mutagira ngo wenda ni nibihuha namba niki. Hano kuri Rwanda Media ntago tuvuga ibihuha. Ikipe ya Football Club ubu iri ku mwanya wa mbere. Aprfc Football Club iri ku mwanya wa mbere n'amanota 48. Bisubiremo ikipe ya Football Club ubu turimo gukora iki kiganiro n'ubu ngubu uri kureba iki kiganiro, ikipe ya Football Club iri ku mwanya wa mbere n'amanota 48. Rayon Sport iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 47. Inota rimwe rirabaye rirahagije, nibaye ngombwa ko champion ihagarara ubwipe ya Football Club bahiye igikombe. Murabyumva neza. Ibintu birakomeye cyane. Ikipe ya Azzo Kigali ku mwanya wa gatatu n'amanota 37. N'amanota 37. Ikipe ya kane iri ku mwanya wa Rutsiro, ni ikipe iri ku mwanya wa kane, ikipe ya Rutsiro Football Club n'amanota 43. Aya makipe yose imikino 23 yose yamaze kuba iyikina, isigaje imikino zigera kuri 7. Imikino 7 rero aya makipe aramutse yitwaye neza. Ikipe ya Football Club ifite inshingano yo gutsinda imikino yayo yose maze igatwara igikombe. Nta kindi isabwa, nta kuvuga ngo uyu ngo ntsindire uyu. Icyo isabwa ni ugutsinda imikino yose isigaye, ubundi ikipe ya Football Club igatwara igikombe. Ntago ari ukunganya, munyumve neza bakunze ba APR, ni ugutsinda imikino yose isigaye kugira ngo itware igikombe. Niyo nshingano ifite, nta kureba ngo Rayon Sport yatsinze yatakaje. Oya, ibyo nto bikirimo. Reba ngo ngewe nakoze akazi kanjye, imikino yanjye yose nayitsinze, ubundi baguhe igikombe. Nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu. Ibintu birakomeye cyane.
ikipe iri ku mwanya wa gatanu ni ikipe ya Mukura Victory Sport kubera ko ifite amanota 38 ariko ifite umukino itarakina kuko izakina ku munsi w'ejo. Iramutse itsinze umukino w'ejo ahita ijya ku mwanya wa kane kubera yuko ahita igira amanota 37 huko ahita ijya ku mwanya wa gatatu kahita igira amanota 37 yaguma ku mwanya wa gatanu, yaguma ku mwanya wa kane kubera yuko AS Kigali izigamye ibitego byinshi batanganya amanota none AS Kigali kayirusha ibitego izigamye kubera yuko Mukuri iri mu mwenda w'igitego kimwe kiretse itsinze ibitego byinshi ikaba yarusha AS Kigali ibitego izigamye ikajya ku mwanya wa gatatu, ariko Mukura murumva yuko ishaka kuza muri Big 4 kuti bongre maigiri byanze bikunze. Ku mwanya wa gatatu hariho Gorilla Football Club n'amanota 33 ariko nayo ikaba yasoje umukino wayo. Police Football Club iri ku mwanya wa karindwi n'amanota 32. Iyi Police nayo nakasa mutwe ariko ifite umukino ku munsi w'ejo nayo izaba ikina, ubwo rero iramutse itsinze umukino w'ejo yagira amanota 35 muri rusange, nayo ikaba yakwisunika imbere muri rusange ikisanga mu myanya y'imbere. Ubwo rero Gorilla nabibabwiye yuko iri ku ifite amanota 33 ariko imikino yose yayikinya. Amagaju ku mwanya wa 8 n'amanota 29 imikino yose yayikinye. Etincelle ku mwanya wa 9 n'amanota 28 imikino yose ntago yirayikina, ifite umukino ku munsi w'ejo iramutse itsinze urumva yuko yagira amanota 31 igahita ijya ku mwanya wa 8 muri rusange. Gasogi United iri ku mwanya wa 10 n'amanota 27 ariko umukino wayo yarawukinye muzi neza yuko yakinye ku munsi w'ejo itsindwa na Visio igitego kimwe ku busa. Musanze iri ku mwanya wa 11 gose n'amanota 26 imikino yayo yose yayikinye nta gitego izigamye nta n'umwenda w'igitego ifite. Ku mwanya wa 12 Muhazi United n'amanota 26 iri mu mwenda w'ibitego 2 imikino yose yayikinye. Bugesera Football Club iri ku mwanya wa 13 n'amanota 28 ikaba nta gitego izigamye imikino yose ikaba yayikinye nta n'umwenda w'igitego irimo. Noneho ikipe ya Marine Football Club ku mwanya wa 14 n'amanota 28 ikaba iri mu mwenda w'ibitego 9 imikino yose ikaba yayikinye. Ubwo rero Marine nayo urumvira habi. Ku mwanya wa 15 hariho Kiyovu Sport n'amanota 21 noneho ikaba iri mu mwenda w'ibitego 18 ariko ikaba ifite umukino ku munsi w'ejo muri rusange. Ikipe ifunikiye izindi gose ku mwanya wa 13 hariho Visio n'amanota 19 ikaba ifite umwenda w'ibitego 15 ndetse ikaba yarasoje imikino yayo yose. Ubwo rero nshatse kuvuga ko ku mukino w'ejo ufite icyo uvuze cyane kubera yuko Kiyovu Sport nibishaka kutamanuka igomba gutsinda umukino w'ejo byanze bikunze kugira ngo ikomeze iwuzamurire icyizere cyo kutamanuka muri rusange. Ubwo rero nibyo ngibyo twababwira gose, nibyo ngibyo twababwira mwese mubonye intsinzi kuri uno munsi bakunze Aprfc Football Club. Nizere ko meze neza kandi murimo kwishimira iyi ntsinzi muri rusange, murimo kugenda munyungutira iyi ntsinzi kandi mukomeza kwishimira uburyo ikipe yanyu yitwaye neza ku mukino baje ko bahuramo n'ikipe ya Bugesera, ndetse munashimira Marine bivugwa ko aka kabudeti nto twagenda tutakavuze bakunze banyamukandagira. Kakabudeti nto twagenda tutakabahaye, bivugwa ko Marine yahawe umusada ukomeye cyane, yari ifite motivation ikomeye cyane guturuka ibukuru n'abantu mwe. Reka naka kantu tukababwire, mwabonye ko Marine yari ifite umuvuduko ukomeye cyane. Marine yari ifite motivation ikomeye cyane, bivugwa ko ikipe ya Aprfc Football Club gose hari akantu yashiriye abo bakinnyi b'ikipe ya Marine, ndetse ubona yuko baje gushigikirwa n'ingabo z'igihugu. Ubona yuko rero Marine yari ishigikiwe cyane kandi ubona yuko no mu kibuga bafite iryo shaka, bafite kubona yuko bafite icyo bari guharanira, bashaka kumanuka kandi bashaka yuko ikipe ya Sport itwara igikombe muri rusange. Ubona yuko rero Nkundimana Fabio yabazonze cyane igitego cya mbere ari nawe agitsinze. Kadime Ndaye bamaze kumenya yuko kumutsinda neza ari ukumutsindira inyuma ya box muri rusange. Ubwo rero mwese twabanye muri kiganiro reka mbashimire cyane, mwese dukomeje kubana mu makuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye uko zitamukana kuri Rwanda Media. Reka mbashimire mwese twabanye muri kiganiro bakunze Aprfc Football Club, mukomeze kuryoherwa n'intsinzi y'ikipe yanyu, mukomeze kugira ibihe byiza. Amakuru nakagaruka hano kuri Rwanda Media, mukomeze kwishimira umwanya wa mbere, mukomeze kugira ibihe byiza, turakunda cyane.